Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Kuku ke maʻu. Potu folofola: Fakahā vahe 3 veesi 11. ʻOku vave ʻeku ʻalu atu. Kuku ke maʻu ʻa e meʻa ʻoku ke maʻu, ke ʻoua naʻa toʻo ho kalauni ʻe ha taha kehe. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Fakafetaʻi Sīsū he maʻu ʻaho lelei maʻaku he ʻaho ni. Fakafetaʻi foki Sīsū hoʻo fakatūʻuta moʻui au ki he kamataʻanga ʻo e māhina foʻou ni. ʻOku fiefia ʻeku moʻui hoʻo fakatokangaʻi au he ʻaho ni, ke u kuku ke maʻu ʻa e meʻa ʻoku ou maʻu, ke ʻoua naʻa toʻo hoku kalauni ʻe ha taha kehe. Fakafetaʻi Sīsū he ʻoku ou ʻilo fakapapau, ko e meʻa ʻoku ou kuku, ko e kolosi pē ʻo Sīsū Kalaisi ʻi Kalevale, ko ʻeku mataʻikoloa fungani ia, ko ʻeku tui pē ki hoʻo pekia he funga ʻo e kolosi. Pea ko e pole ia ki heʻeku moʻui, ʻEiki, te u kuku ke maʻu ʻeku mataʻikoloa mei he ʻaho ni ki ha ʻaho te u mātā ai ho fofonga. Kae meʻa tēpū ke maʻu hoku kalauni kuo ke ʻosi teuteu maʻaku. Fakafetaʻi Sīsū. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e fakalotolahi ʻa ʻetau folofola he ʻaho ni, ke kamata ʻaki ʻa e māhina foʻou ni. Tau kuku ke maʻu ʻa e lau Tohi Tapu. Tau kuku ke maʻu ʻa e faʻa lotu. Tau kuku ke maʻu ʻa e feʻofaʻaki. Tau kuku ke maʻu ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi, ʻio, kuku ke maʻu hotau kalauni, ʻoua ʻe tukuange naʻa toʻo ʻe ha taha kehe. He ko e ngaahi ʻaho ni kuo leʻei e moʻoni ʻo e Tohi Tapu, pea kuo taukaeʻi ʻa kitautolu ʻoku muimui kia Sīsū Kalaisi. Ka ko e fakalotolahi ʻetau folofola he ʻaho ni, kuku ke maʻu ho kalauni, kātaki pē, ʻoua ʻe vaivai pe fiungofua. He ʻikai ke fai ʻo taʻengata siʻetau fononga ni. Kuku ke maʻu, he ʻe ʻi ai e ʻaho te tau hū atu ʻo maʻu hotau kalauni, ko e moʻui taʻengata. Kuku ke maʻu ho kalauni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.